Пилтір аалдағы ортымах школа паза олғаннарның искусство школазы, ікі олған сады паза культура туразы пик палғалыс парғаннар. Оларға чылығ пір котельнайдаң пирілче. Тик ниместең анда сай пол парза, алай ба хара тас чох полып, пестер кӧбиніпсе, ӱгредіг паза культура учреждениелерінің тоғыстары турыбызар. Андағ ниме полдыртпас ӱчӱн аал чӧбі пар-чох кӱзін салча. Орындағы бюджетте ахча чохта полза, хара тас 20 кӱнге читіре иде тартыл парды. Ол алымға Асхыс аймааның резерв чыындызынаң пирілген. Аннаң ідӧк пасха даа аал чӧптері тузаланча. Іди полбаза, чылығ пирері тохтап та парарға айабас. Пу кӱнде Асхыс аймааның уғаа сидік киректер. Район бюджетінең ахча алчатхан 61 тоғыс пірігізінің банк счёттарына арест салыл парған. Алым 74 миллион салковай. Андар ідӧк республика бюджетінің алымы 15 миллион кірче. Орындағы пос устаныс ӱгредіг паза культура учреждениелеріне чарғы чарадии хоостыра 36 миллион 650 муң салковай тӧлел парарға кирек. Пилтір аал чӧбінің тоғынҷылары чал ахчазын сентябрь айдаң сығара албинчалар. Ідӧк энергетиктерге тӧлеҷең алым пар. Пістің алым улуғ, 650 муң салковай. Аның ӱчӱн июнь айдаң свет пістің чоғыл. Пилтір аал пазының тоғызын толдырчатхан Андрей Алахтаев аал чӧбі ахчаның узубазына пос кӱзінең сых полбазын піліп, республика пазы Виктор Зиминге кӧні эфир тузында айланыс итті. Че ачырғасха, аның сурынызы эфирде истілбин парған. Андағ даа полза, пічікке кирілді, хайди даа ӱзӱрлер паза кирек чарадығ алылар тіп нандырығ пирілген пресс-службадаң. Пилтірдегілеріне осхас айланыс кӧп полған. Республика пазы Москваның ахчалығ полызии сылтаанда алымнарны чабарға паза тузында тӧлеглер идерге оңдай пар тіп нандырған.